Prezidente Repúblika labele intervein kompeténsia Primeiru-Ministru eleitu. Xefe Estadu hato'o lia hirak ne'e tanba Primeiru-Ministru eleitu iha papél lejitividade hodi hili ninia ekipa ba membru governu, kuandu prontu ona bele aprezenta ba Prezidente Repúblika. Primeiru-Ministru halo konsulta, kleur tiha ona ho nia ekipa, ho PD, i kuandu prontu ona, maka lori mai Prezidente. Governu la iha obrigasaun atu konsulta ho ha'u sé mak tama, sé mak la tama. Tanba ne'e papél Primeiru-Ministru be eleitu, nia mak iha kompeténsia, lejitimidade atu hili nia tim. Tim ne'e ministru sira, ne'e ekipa ministru sira. Governu, prezidente labele interfere fali iha ida-ne'e. Horta mós husu atu labele haluha ekilíbriu de jéneru iha governu nia laran. Ha'u husu lei públiku, ne'e, favór keta haluha ekilíbriu de jéneru iha governu nia laran. Tenke haree tau feto númeru sufisiente. Labele mane de'it, i nasaun ne'e ita moris, ne'e, ita hotu-hotu moris tanba iha feto. Feto maka fó susubeen ba ita. Feto maka hakiak ita. Feto maka terus liu. Feto maka iha uma te'in daudaun etu, wainhira mane ko'alia ba futu manu, ba halo polítika. Feto maka haree oan sira kuandu oan moras. Feto maka haree oan ba eskola. La iha feto, ita mate hotu. Ou la moris. Tanba Xefe Estadu konsidera feto Timor-Leste mós iha matenek barak, nune'e tenke promove nafatin feto sira iha nasaun ne'e. Reportajen Selviana Kai, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.